أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Бугюн къысгъача, къардашларым, башлап оьзюме де эс тапдырыв болсун, сонг сизге де эс тапдырыв болсун деп айтып, бизин бойнубуздагъы оьлюмню эсгерейик, къардашларым. Байлавлу этип шу артда болгъан оьлюлеге. Шу къардашым мени Салавутдин гьажи, гёредигиз, къардашларым. Тапанча йимик о янгъа да юрюй эди, бу янгъа да юрюй эди. Бир мюгьлет уьйде турагъан адам да тюгюл эди. Башгъа аврумады, нетмеди. Шо гюн ахшам къурдашым булан авлакъдан мен геледим. Егип шо прицебинде авлакъгъа бу бар эди дегенлей. Гьатта мен ону гечинген хабарын эшитген заманда, масхара айтадыр деп эсиме гелди башлап. Неге тюгюл, шончакъы да аякъ уьстдеги адам эди. Шо гюн тамп деп юреги тутуп гечинип гетди адам. Ону йимик Абдулла гьажини улланасы тюнегюн жума гече гёмюлген Аймисей бажив, гюнагьларындан Аллагь гечсин, я Аллагь. Алдындагъы гюнлер Абдулла гьажи де булан барып Махачкъалада, олар шоланы паспортун да берип къояйыкъ, муну эгечиси бизин булан гьажгъа геледи. Бу йыл гьажгъа да барма да бажарылмагъан сонг, акъчаларын къайтарайыкъ адамланы деп. Гирип сорашдыкъ, нетдик, лакъырт этдик. 90 йыл болгъан уллу къатын, арив эси булан тура эди. Нечиксен, бажив, мени таныймысан? Не бола таныйман? Сен чи пахайны улансан, неге танымайман деп, арив лакъырт этип турагъан къатын. Муна тюнегюн алып гелип гёмме тюшдю, къардашларым. О саялы гьали бир азгъына бир аврувлардан къутулуп турагъан заманда адамлар бир, дагъы бизин къаравулланагъан зат ёкъ йимик, дагъы бизге бир сынав болмас йимик, эркин болуп, адам шу кепде гьисап къоймагъа ярамай, къардашларым. Шу биз къайда юрюсек, къайда юрюсек, шу оьлюм бизин булан бирче юрюп турагъан зат бола. Инсан яшавлукъгъа чыкъды буса, шу Аллагь шогъар яшавлукъ берди буса, шону арты булан къачан гелсе де, къысгъа болжалдан гелсе де, узун болжалдан гелсе де, шону булан бирче ёлдашлыкъ этип, оьлюм де юрюп тура елкесинде, къардашларым. Гёресиз, муна шулай аякъ уьстде турагъан адамлар да тамп деп гетип къала, кёп-кёп умутлары буланыки де болгъандыр. Бизинки де бардыр. Болса да, шу оьлюмге гьазирликден сакъ турмагъа, къардашлар, хантав болмагъа ярамайдыр. Кёп уллу умутлар этип де, сююнюп де, дюньяланы гёресиз гьалларына, артыкъ бек сююнмеге де, артыкъ бек къайгъырмагъа да гьал да къалмагъан, къардашларым. Болгъан чакъы шу Аллагьу Таала айтагъан динин шу дазуларындан чыкъмайлы, Аллагь борч этген ишлени де кютюп, гьарам, уллу гюнагьлардан да сакъланып, Аллагьны рагьмусуна да умут этип яшамакъ, къардашларым, лап оьтеген адамлардыр шу дюньяда. Аллагьу Таала айта оьзюню Къуран аятында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. Оьр болду, уллу болду, баракатлы болду деп айта. Алай Аллагь, ай, бизин Есибиз Аллагь. Алай Аллагь оьзюню къудрат къолунда бары да пачалыкъ, мулк, ихтияр болгъан деп айта. Алай Аллагь оьзюню гьар бир затгъа гючю етишеген деп айта. Алай Аллагь оьзю оьлюмню де, яшавлукъну да яратгъан сизин сынамакъ учун, сизин къайсыгъыз яхшы амал эте экен деп айтып, ва ол Аллагь сыйлы болгъан, гъафур болгъан, гечивчю Аллагьдыр деп, Аллагьу Таала шу яссы намаздан сонг охулагъан Табарак сурада биринчи аятында, къардашларым, шулай сёзлени айтгъан бизге, муъминлеге. Аллагь оьр болду дей. Гьар бир затгъа гючю етишеген. Алай Аллагь оьзю яшавлукъну да яратгъан сизге деп айта. Алай Аллагь оьзю сизге оьлюмню де яратгъан деп айта. Ай, дюньягъа чыгъаргъан сизин яшавлукъ берип, дюньядан сизин ахыратгъа да гёчюрме де гёчюрежек. Не учун чыгъаргъан? Шогъар жавап геле Аллагьу Тааланы оьзюню аятында. Къайсыгъыз сизин яхшы амалны этежек деп айтып берип. Шу мурат булан, къардашлар. О саялы юрегибизде де шолай ниятлар тутма тарыкъбыз. Яшагъан чагъы аз девюр дюньяда, узакъ яшасакъ да, къысгъа яшасакъ да, барыбызныки де къысгъа яшав деп гьисаплана бизин, ахырат булан тенглешдиргенге гёре, къардашларым. Оьлюмню озокъда, гелсин магъа, мен гьазирмен деп айтып берип, оьлюмге алгъасайгъан бирев де болмай. Тек гьазирлик гёрмесе де ярамай оьлюмге. Гьатта Муса пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде де Азраил малайик бир инсан суратгъа да гирип, эргиши суратгъа да гирип, сени жанынг алмагъа гелгенмен деп айтып айтгъан заманда, шунча сыйлы пайхаммар Муса да, не затдыр сен айтагъан деп айтып, уруп гёзюн чыгъарып берген болгъан деп айта. Шу бир оьлюмню баягъы эшитме сюймей чи инсан, арек де бере, магъа болмажакъ, магъа гелмежек, гьали болмас. Мен чи гьали де яшама сюемен, яшларым бар, гьали де булай этме сюемен, олай этме сюемен, узакъ оьмюр яшама сюемен, кёп планлар къурабыз алдыбызгъа. Шонча сыйлы пайхаммар буса да, шо да шу бир оьлюмню авазы чыкъгъан заманда уруп шо гишини, шо суратда гелген Азраил малайикни гёзюн чыгъарып берди деп айта. Азраил малайик Аллагьны алдына да барып, «Олла, сени элчи пайхаммарынг шулай этди», — деген заманда, баягъы пайхаммарлар, элчи пайхаммарлар, хас окъда Муса пайхаммар, беш де уллу сыйлы, айрыча сыйлы пайхаммарлар арасына гире, Аллагь ягъында аявлу оьзюню къулу, «Сен айт», — деп айта Муса пайхаммаргъа, Аллагьу Таала айта, Азраил малайикни йиберип. Шо оьзюню гьайванларыны арасында лап уллу тана, оьгюз. Шо оьгюзню уьстюне барып шулай къолун салсын деп айта шо Муса пайхаммар. Шо къолун салгъан заманда нече тюкню уьстюне тие буса шо къолу, шо бир тайкъы тюгю бола чы, тюени, малныки йимик болмай, оьгюзнюкю, дагъы бугъаныки. Кёп юзлер булан санавгъа тиедир о къол тийген заманда. Шо нече тюкге шулай тиймеге бажара буса шо Муса пайхаммар, «Айт шо мени сыйлы къулума», — деп айта Аллагьу Таала, «шонча йыл оьмюр беремен гьалиден сонг шогъар», — деп айта. Бу заманда Азраил малайик барып Муса пайхаммар алайгьиссаламгъа айта, «Аллагьу Таала сагъа шулай деп айта», — деп айтып. «Сонг?» — деп сорагъан Муса пайхаммар алайгьиссалам. «Сонг шону артында не болажакъ?» — деген. «Сонг къайтарып муна шу гюнюбюзге гележекбиз», — деген. Шо тюклеге нече санавгъа тийип къойсанг да, къайтарып шо оьлюмню гюнюне муна шу гюн гелгенде йимик, сен къаравулламай эдинг чи муну, кёп заман алгъа сала эдинг гьалда. Шу гюнюбюзге къайтарып гележекбиз деген. Гьа, олай буса, алайса сен ишинги юрют гьали деп айтып берип, Муса пайхаммар тюкге тийме де сюймей деп айта, о танагъа тийме сюймей деп айта, Аллагьдан гелген къадаргъа разимен деп айтып берип, шо гюн къайтарып Муса пайхаммар алайгьиссалам дюньядан гёчдю деп айта, Аллагьны гьукмусу гелип. Гёресиз, къардашларым, сыйлы пайхаммарлар буса да, къачып, олар оьзлени бир гюнагьы саялтын тюгюл, нечик де оьлюм деп айтып айтагъан зат, адам къаравулламай. Бола-бола туруп, инсанны табиаты шолай, артгъа тебере, умутлары уллу бола. Нечакъы адам къарт болса да, яшаву оьзюню узакъ болса да, юреги къарт болмай, умутлары да оьзюню къарт болмай тура деп айта. Гьали мен къарт болдум, о магъа тарыкъмы деп айтып берип къоймай деп айта. Юреги де, умуту да шону жагьил кюйде тура деп айта. Амма оьлюмден, къардашларым, къачмагъа бирибизге де къыйын. Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Сиз не ерде болсагъыз да, къайда болсагъыз да, сизге оьлюм етишежек деп айта Аллагьу Таала. Нечакъы уллу, къатты къурулгъан, бек ишленген къалаланы уьстюнде, ичинде болсагъыз да деп айта. Масала, къардашларым, оьлюмден къутулгъан адам ёкъ. Шо оьлюмге барыбыз да гьазирлигибизни гёрмеге тарыкъбыз. Гьарам затланы бир янгъа теберип, гьалал затлар булан, борч затлар булан машгъул болуп, болгъан къадарда Аллагьу Тааланы рагьмусуна да умут этип. Сулайман пайхаммар алайгьиссалам, Сулайман пайхаммар алайгьиссаламны атасы Давут пайхаммар алайгьиссалам да, муну бир вазири болгъан деп айта. Вазир бир заместители йимик адам, пачаны заместители йимик. Бу Давут пайхаммар алайгьиссалам дюньядан гечинген заманда Сулайман пайхаммар, я шу атамдан тургъан адам деп гьюрмет этип, о гишини оьзюню ягъына алды деп айта. Сулайман пайхаммар алайгьиссаламгъа буса гьар заман геле болгъан бир инсан суратгъа, исбайы суратгъа да гирип, Азраил малайик геле болгъан. Аллагьу Таала вакил этген болгъан огъар, шу Сулайман пайхаммар алайгьиссаламны не къуллугъу бар буса, шону битдирерсен сен деп айтып. Гьар гюн гелген заманда Сулайман алайгьиссаламгъа сорай эди деп айта Азраил малайик: «Магъа къуллугъунг бармы?» — деп. «Бар буса бар, шу ишни этме тарыкъ эди», олар шону эте. «Ёкъ буса ёкъ», — деп айтып берип, шолай саламлашып, сорашып, гьар гюн шолай зияратгъа юрюй эди деп айта Сулайман пайхаммар. Сулайман пайхаммар алайгьиссаламгъа Азраил малайик. Бир керен гелген заманда шо гишини гёрюп, шо вазир гишини гёрюп, бек тикленип, бу да къарай огъар, къоркъув гёз булан о да къарай бугъар. О гетген заманда, гьали артындагъы гюн къайтарып оьзюгер зияратгъа гелген заманда, бу айта, бу гиши айта бугъар: «Ола, шо кимдир?» — деп айта бу. «Ола, шодур Азраил малайик магъа зияратгъа юрюйген», — деп айта. Не зат буса да бек ажайып магъа шо тикленик къарады. Шону къаравундан мен бек къоркъдум. Ярай буса сен мени, деп айта. О вазир тилей Сулайман пайхаммар алайгьиссаламгъа. Сагъа Аллагьу Таала еллени, янгурланы гючюн берген чи, шайтан-жинлени де гючюн берген сагъа. Сагъа тынгламагъа борч этген аскерин, черивюн, деп айта. Ярай буса сен мени дюньяны бир башына ташла гьари, Индияны лап шо ахыр дазуларына ташла гьари, шо елге буйрукъ этип, деп айта. Бек деп Сулайман пайхаммар бугъар кёмекчи болайым деп айтып, элтип шуну шо Индияны лап аръягъы дазуларына салыгъыз, деп айта. Муну тилевюн къабул эте. Артындагъы гюн баягъы Азраил алайгьиссалам геле, оьзюню адатына гёре зияратгъа Сулайман пайхаммарны къырыйына. Бу сёзден сёз чыкъгъан заманда айта бугъар: «Я, сен тюнегюн шо мени къурдашыма, атамны ювугъуна, вазирибизге бек тикленип къарадынг. Шо да пашман болду, гьатта къоркъду. Дагъы не этединг шогъар шунчагъа да бек тикленип къарап? Ону мен ондан чыгъарма борчлу болдум, къырыйымда турагъан адамны», — деп айта. «Я, неге тикленмейим огъар, неге ажайып болмайым?» — деп айта Азраил малайик. «Шо адамны ола мен гёредим, — деп айта, — сени къырыйынгда зугьа намазны вакътисинде», — деп айта. Зугьа намазны вакътисинде геле болгъан дагъы. Бу зугьа намаздыр, эртен намаздан сонг гюн чыгъып, шу тюш намаз болгъунчагъа бир ярым сагьатлар алда, муна шо мезгилге айта зугьа намазны, деп айта. «Зугьа намазны къырыйында мен де гелген эдим зияратгъа сени къырыйынга, магъа буса Аллагьу Таала тюш намаздан сонг шо палан адамны Индияны арыгъы дазувунда жайына аларсан деп айтып буйрукъ этген эди магъа». Я, бу нечик болуп болагъан иш экен бу? Тюш болгъунча бу ерде бу. О заманда буса, онда тюш намаздан сонг, онда нечик бола экен бу гиши деп айтып берип, нече керен бугъар ошагъан дагъы да, дагъы да адамлар сама ёкъму экен, палан улан, палан деп айтып айтагъан адам сама ёкъму экен деп айтып берип, тергеп, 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 шо олтургъан зияратны ичинде шо гишини мен шолай тапдым деп айта. Тюш намаздан сонг баргъан заманда шо гиши шонда эди деп айта. Гёресиз, бу Азраил малайик тамаша эте, тюш намаздан сонг Индияда бу гишини жайын алма тарыкъман, бу буса бу ерде олтургъан деп. Бу гиши буса, Азраил малайик магъа бек тикленип къалгъан эди, мен къачайым гьали деп айтып берип, онда Индияны бир башына чыгъа. Аллагьу Тааланы гьукмусу, къадары гелген заманда бирев де бу оьлюмден къачып болмагъан. Бола-болажагъы да буса, кёп-кёп гьакимлени гёресиз, кёп-кёп байланы гёресиз, кёп-кёп миллиардларын къоюп гетген адамланы гёресиз. Олар сатып алып болагъан зат болгъан эди буса, бу яшавлукъ яда оьмюрню созуп къоюп бола болгъан эди буса, кёп уллу миллиардларын чыгъарар эди деп эсибизге геле, къардашларым. Аллагьу Таала, биз болагъан зат, къардашларым, Аллагьгъа кёп ялбармакъ, кёп тилемек, Аллагьны рагьмусун умут этмек, болагъан Аллагь салгъан борчланы кютмеге деп къаст этмек, къардашларым. Биз болагъан зат, Аллагьым, сен бизин шу ахыр тынышыбызда ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур расулуллагь деген шу татли иманны калималары булан, иманыбыз булан ёлдаш этген кюйде чыгъар, Аллагьым, сен бизин дюньядан чыгъарагъан заманда жаныбызны деп айтып, шуну тилеп болабыз, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Сизге де, бизге де эс тапмакълыкъны берсин, я Аллагь. Оьлюмню кёп эсгергенлерден болуп, дюньягъа чыгъаргъан заманда иманларыбыз булан бирче ёлдаш этип гёчюрсюн, я Аллагь, Аллагьу Таала.